迁过去，建一个村，一个市场，就这个那个当地过来的产品了。市场开呢，不一定要同样的，关键是先通了给，都很便宜啊，但已经是有几个人买嘢啦，或是啦，开市场开，有买数，放开买一万啊，开市场开，都有个出嚟喺嗰度买菜，咁有时咧就以前咧。另外一首咧就叫《春風得意》，咁《春風得意》咧就係民國初年，一位叫做梁以忠先生創作嘅，所以我諗住話今日還掂都係老噶啦，不如玩翻啲老嘅歌。但係你睇，一首《如六星瓶》已經就成百，民國已經100年啦，百幾年可以流傳到而家，我哋仍然喺處玩。甚至乎在華語中樂入邊都係玩緊呢啲曲，點解人哋曲可以百幾年都可以唔消失咧？咁我嘅意義就係想借住我哋奏咗呢首曲嚟祝福呢個地方流芳百姓永遠留得，好似呢首曲。
malam ini kita buat di sini. Tapi maksud tujuan adalah sama. Kita mau pertahankan Jalan Sultan dan juga tempat-tempat sejarah warisan di Kuala Lumpur. Hanwei Win Hua Yichan. Kita akan pertahankan setiap warisan berbagai kaum, berbagai-bagai kumpulan, berbagai-bagai agama, berbagai-bagai kebudayaan. Tetapi kita jadikan itu untuk kenal mengenal. To know each other, bukan to quarrel each other. Saya Melayu, Tionghoa, India, kita berbagai beda. Tapi kita diadakan ini untuk to know each other, untuk kenal mengenal. Kalau orang Sultan ada masalah, kami di Gombak pun rasa masalah Jalan Sultan. Kalau rakyat India di Sentul ada masalah, orang Cina Jalan Sultan pun rasa masalah itu. Ini yang harus kita bina. Setiap masalah adalah masalah kita semua. Setiap problem adalah problem kita semua. Kita akan hadapi bersama-sama untuk mengatasi semua masalah itu. Jadi saya harap kita akan bersatu. Kita akan teruskan perjuangan ini. Kita ambil gambar sama-sama. Mari kita semua yang ada di Sisi Yu Su Jihua, kita mari kita ambil gambar bersama-sama. 2020年在前面等待呀，时间一天。